Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál prontu hatán iha tribunál ba kazu projetu set-top box. Francisco Jerónimo hato'o lia hirak ne'e relasiona ho KAK nia atuasaun halo buska no apreensaun ba iha ninia gabinete F-FDTL ho nia rezidénsia iha Likisá, tanba deskonfia envolve iha kazu set-top box RTTLP. Primeiru ha'u dehan ita hakfodak, hakfodak tanba buska ida-ne'e modelu ida ha'u mós foin haree be. Ne'e modelu foun ba ha'u iha, ne'e ha'u hakfodak uitoan, maibé prontu hanesan ha'u dehan maibé kuandu hanesan ohin ha'u dehan katak hanesan governante ha'u prontu atu koopera. Mezmu ke buat la loos, la loos, la iha la di'ak hotu, la iha balu, balu la di'ak, balu ne'ebé mak ladún loos, maibé ha'u lakohi atu halo espekulasaun, ha'u hakarak koopera para buat ne'e bele to'o tiha rohan. Kona-ba buska ne'e rasik, sira identifika buat balu husi ministru karik? Lae, sira foti dokumentu sira ne'ebé maka be kona-ba aprovasaun, kona-ba paresér, kona-ba dokumentu sira ne'e kan hotu kompletu. Hanesan uluk dehan tiha ona katak prosesu sira ne'ebé la'o mai ne'e, dokumentu sira ne'ebé ha'u prepara, dokumentu sira kompletu hotu maka ha'u foti desizaun i aprova. Ne'ebé tuir norma, la tuir dalan sira ne'ebé, mas sira foti. Husi rasik ba presta deklarasaun KAK rasik? Ha'u horisehik seidauk presta deklarasaun, mas halo buska de'it, ha'u tula ha'u hanesan ema de'it, ema sala na'in be. Tula iha KAK nia kareta ba to'o iha ne'ebé, ne'ebé para hatudu katak kaer ona ministru. To'o fali mai haruka hatún tiha, halo de'it identifikasaun de'it, haruka fila fali uma. Kumpre nafatin lei, ami tuir de'it. Ne'ebé ha'u la iha naran saida, la iha objesaun ida. I ha'u hein de'it bainhira maka atu lori ha'u ba tribunál. Governante ne'e hateten, sidadaun hotu-hotu iha lei nia okos. Ha'u atu dehan de'it hanesan ne'e, ita hotu-hotu iha lei nia okos. Sidadaun ida mós hanesan hotu, sidadaun hotu-hotu iha lei nia okos, maibé sidadaun balu asume funsaun públiku, ne'ebé mós lei garante ba sira, bainhira atu halo buat ruma, ita mós tenke koordena malu para atu nune'e bele. Hanesan ba buska iha Palásiu. Ha'u hanoin, ba ha'u, karik bele ko'alia uluk lai ho Primeiru-Ministru, na'in ba Palásiu ne'e. Depois maka ba haree ema sira ne'ebé maka atu lori ba, ne'e, ba buska, halo buska ne'e. I depois buska ne'e rasik mós, ha'u la halo komete flagrante delitu, ne'ebé halo fali OTT, ou halo flagrante delitu be, halo problema ruma ne'e flagrante delitu be, tenke ba kaer kedas, ba lori kedas. Ne'e mós ha'u haree hanesan be. Ha'u horisehik hamnasa de'it tanba ha'u lakohi atu hatete dehan katak naran saida, ha'u hamnasa de'it tanba buat sira-ne'e hotu iha buat lubuk ida ke halo ne'e tanba gostu de'it. Ne'e mak ha'u dehan tiha ona, dehan katak ida-ne'e show force ida. Mas la iha karta mandadu ruma husi tribunál? Karta mandadu iha, karta mandadu iha, karta mandadu buska, buska domiciliar. Ida-ne'e de'it mak hatete. Ne'ebé karta mandadu ne'e ba buska domiciliar. Agora, interpreta domiciliar ne'e mak ne'e. Ne'ebé ha'u horisehik ne'e iha tan ona be uma ida iha Palásiu. Tanba kuartu ida-ne'e, kuartu ha'u-nia uma domiciliar ida mak iha tan Palásiu ne'ebé. Depois iha F-FDTL mós uma domiciliar. Ne'ebé agora ha'u hein de'it, ha'u mós seidauk hatene oinsá mak di'ak. Ne'ebé, besik ba, buat sira la'o. KAK nia buska no apreensaun bazeia ba karta mandadu tribunál, nune'e prende hotu Ministru ba Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, nia pasaporte no telefone. Ho nune'e ministru ne'e labele halo komunikasaun ba servisu governu nian. João Carlos Tomé da Silva, GMN.